Sesiphindze sikhona sitomkhonda uNkulunkulu. Haleluya. Isikhathi lesihle lesile. Ngeke usifananise nalutho. Ngingumntwana kaNkulunkulu bazalwane, ngifakazile nasekuseni ukuthi angisilolukholwa ngoba some of my documents ane logo yase free. Angisilolukholwa ngoba ngingadalwa ngaba se free noma ngoba ngila sontweni, but ngathi decidela, Moya Ngcwele wangilekelela, wasusa inkungu emehlweni ami, ngabona buhle bensinziso yaJesu Kristu. Hallelujah. He extended the invitation and I accepted. Ngobe kunesibindi bazalwane sekusingumfana kaNkulunkulu. Sitawufundza iBhayibheli bazalwane namuhla, ngicabanga ukuthi probably siqhubeka njalo besiqhubeka previous session. Ngicela sivule iBhayibheli lethu encwadini yaMatthew chapter 22. Utawufundza nje, ngicela aphike. Sitawuphika, ngicela sifunze Matthew chapter 22. Sitawufundza ufundza verse 2, 3 na 4. Matthew 22, verse 2. The kingdom of heaven is like a king who gave a wedding banquet for his son. Verse 3. And sent his servants to summon those who had been invited to the wedding banquet, but they refused to come. Verse 4. Again, he sent other servants, saying, "Tell those who are invited, behold, I have prepared my banquet. My bullocks and my fat calves are killed, and everything is prepared. Come to the wedding feast." Fundza ke verse 5, ufundze nje lo msho wokuqala. But they who were not concerned and paid and paid no attention. Mana lapho ke futhi. Verse 8. Then he said to his servants, "The wedding feast is prepared, but those invited were not worthy." Mfundze lena verse 9, ufundze umusho wokuqala. So go to the thoroughfares where they leave the city. Okay. Oh, ngicela ukuthi yazoba ufundza verse 11 na 12. But when the king came in to view the guests, he looked intently at a man there who had on no wedding garment. And he said, "Friend, how did you come in here without putting on the appropriate wedding garment?" And he was speechless, muzzled, gagged. Jesus is coming again. Jesus is coming again. And when he comes, And when he comes, will he find you be ready? Will you be ready for him? Jesus is coming again. Jesus is coming again. Jesus is coming. Jesus is coming again. And when he comes, will he find you? Will you be ready for him? And when he comes, Will he find you? Will you be ready for him? Dancing. Oh, when he comes, will he find you? Siyabonga Nkosi ukuthi namhla i-fresh manna siyalemukela Nkosi lisuka enhlitweni yakho ngamoya wakho longcwele sabela lona egameni nasegazini likaJesu. Yenta inzambo yakho, khuluma ngendlela yakho, yena lokufunako, in Jesus' name, amen. Bazalwane, ngitawu summarize lendzaba lesiyatiko letholakala la ku Matthew chapter 22 verse 1 to 14. Kwekucala nje, siyati ukuthi liBhayibheli libeka ngalokusebala ukuthi bekunenkosi inendvodzana, and then lenkosi yentela indvodzana ini? I-wedding banquet. Inkosi emsayisibusise. Yasuke lapho inkosi yadecide yakhokha ema-invitation cards to people. Bato bayini bazalwane? Ngema-guest ale banquet, angithi bazalwane? Ngicabanga ukuthi angisho lapha ngaphasi kuyabhala ukuthi RSVP. Ngicabanga ukuthi ba RSVP akusho ukuthi siyeda babalwe nabo ukuthi babe khona. Uma ubuka umshado kafishane nje, umshado lelesiwatiko, cause lana uNkulunkulu nakhona abebekisa, ami Jesu abebekisa. Umshado uba namakoti nemkhwenyana, ngithi bazalwane? Aphinze umshado abe nedolomisi nemaguest, angithi bazalwane? Usuka tofuna matron of honor, usuka tokwentani matron of honor? Ngiyakukhumbula kwami nekwati kwami, matron of honor lolo bamba labantu lababili, a-ensure ukuthi wena ngala kuhamba njani, wena ngala kuhamba kanjani. Inkosi yami sayisibusise. Laba labashadako batshela matron of honor nayo itimkhala. Hallelujah. I-type of decoration phela, matron of honor ayisikuthi usuka nato letinto. Hallelujah. Uyahamba yo outsource, abuye athi wona kulesemtholile according to your specifications. Hallelujah. So ngicabanga ukuthi nalana all those specifications were in place and kwase kwatiwa ukuthi kufunekani. Lama guest akhona, bathi lokubuhlungu kulendzaba lesifundza kokuthi kwafika lilanga lani bazalwane lemshado, tisebenti azange tihlanye, bese kuthiwa tisaphili kahle engqondvweni, setiyahamba tilandza bani longakamenywa, tilandze bani longakamenywa, bani longakamenywa, ngithi bazalwane? Tiyakula bantu labathi te RSVP ngiyeda. LiBhayibheli bazalwane masilifundza, ngiyacabanga ukuthi it should be verse 5: "But they were not concerned and paid no attention." Awucabange lama expenses, awucabange lama preparations, nalokubala sekati kahle ukuthi kutabantu labangaka, angabale emakhadi, ngibale i-feedback. Hallelujah. Ngifuna sendlule ngalokusheshisako bazalwane la ekuthenini badinaya ke, badecline. Udecline njani nje sofumbethe likhadi esandleni, sengivele ngilungisile, ngithengile, kube kunamhla angadi ukuthi ngabe kuthiwani? Wayagcina ke inkosi ithi kulama servants ayo, "Sale nihamba nibita noma ngangibani." Sekulapho ke la khona ba now, but the servants are taking instructions from umnikati webanquet. Hallelujah. Bahamba bemenhlwane nemigwaco, babita, babita, naleyo bamdonsa, naleyo bamdonsa, beda bangene ethilini. But khona into leni strike ako again kuthi sebangenile bonke, angithi sebalandziwe bazalwane? Kulama versions that I've read, kude la ngithole khona ukuthi labe balandva bebaniketwa those specific garments, yabona leyo timkhala, but ngiyadijusa nje ukuthi kwakunehlobo loluthite lolwa either lugcokiwe noma lwentiwe for the king to say makafika atohlole ema-guest akhe, wena ke. Ngiyakubona bazalwane, noma kunga mina nganti kule ma-version lemafundzile vele kude la ngikhanze khona ngisho njalo, but inkosi was able, the owner, to say, "How about you?" Lokusho ukuthi kwakungaphandle kwemikhala, kungaphandle kwa-everything. Then I'm asking myself, ungene njani pho wena lapha emnyango? Kunama servants angithi. Kunabo usher. Kunebantu labati nje lokho sibongena uyathatha uyangena uyathatha uyangena. Lona uphunyuke njani aze ayobonwa ngumnikati wemcimbi na? Hallelujah. Ngicela sibuyeni ke closer home bazalwane kule sibonakaliso saJesu. Ngithe efakazini bami nga kuJesu wa attend wa extend i invitation ngase ngiyaphenduka ngadinikela kuye. Ema specifications ekuthi njengaloku ke sewutile sewuvumile seng RSVP-ile, this is the theme color, which is the garment of holiness. Kugqokwa kanjena ke mawutimisela kuta kulomshado. Asukume elungile ahamba esitolo ngoba yena uyatithungela. Ahamba esitolo abuke, ngicela ungithulele nayi sisi, ngiyikale ngiyibuke, ngithulele ngiyimeshise nanayi njengalokumeshile, ngikwente konke, ngibuye sengilungela umshado. Angithi bazalwane, ngimenyiwe. And Jesu kude iBhayibheli from Genesis to Revelations uma ko kwaNkuluNkulu nje ngilokumhlophe, ngilokuhle, ngilokungcwele, yi-garment of holiness which cannot be altered by anyone. Hallelujah. Anginandzaba mina you will be coming with your shades of green. Uma ngabe kuthiwe gqoka green, gqoka bo green and come with a shade of green. But mangithi ngifuna green, ngifuna nje green. Don't come with a shade of pink. Mangithi ngifuna pink, ngifuna pink. Ngumnikati wemshado. Hallelujah. Amen. But nami lona sachamukile sangenile ahleti ngekhathi. Ungene njani? Fika umnikati wemshado njani phela? Wena sofika njani la? La enhlitiyweni yami kumthathe kwambuyisela emuva kunakile ngake ngakusho one time ngathi kulamalanga lesiphila kuwo there is so much spiritual erosion. Siyathi sele erosion mos. Kugeduka komhlaba. Yenteka erosion overnight. Yenteka over a certain period of time. Uphephethe umoya kuhambe timvunulo nethi hayi la uyogeduka manje lo mhlaba awuhlanyeli namnatshanyanyana phela uyayekela nje. Doesn't matter ukhamba ha kunemselelo ongaka phambi kwendlu yami ezifucale namuhla. Ungenile wahlala laba labaholwa ngubani bani uJudas bangena ngenyelela. Ungenile wahlala because ukhonile kunegotiate na Asha. Ukhonile kunegotiate ne servant because bayamathi vele make seyama kuka praise team, how can you deny her? But the owner of the banquet bazalwane cannot be bribed. The owner of the banquet has got his specifications. Elama specifications akamile nje. Anganzaba mina sengikubuka thina nawe sesithathana ngekuthi ngize ngiprayer partner wakho. It's okay, it's fine, brother ngenisa umhlalise. But the owner of the banquet, hallelujah. Emshadweni ngikhulume ngathi kuba na matron of honor. Usalungisa wenta konke lokwentako. Hallelujah. Ufakaza emoyeni alikhomba ifa lethu. Ngongcwele loyo. Hallelujah. Yeka umuseka luthando. Sinamoya ongcwele lo matron of honor wethu bazalwane. Nitawukhumbula ukuthi iBhayibheli lithi moya ongcwele uthatha lokusenhlitweni yaNkulunkulu asibikele kona. Matron of honor uthi uyashada wena uthini sohambe wafikaphi wena uhambe wafikaphi seliyasonzela lilanga wenta njalo moya ongcwele. But the most painful thing is ebandleni laNkulunkulu namhla there are a lot of alterations which are not my specifications emnikati webanquet. And when he comes to view the guest, I'm telling you, utabukhonile nje kumbhitha goje, ukhonile kumbhitha babemsibi president shoti, ukhonile kubhitha bani, but ngeke uzumbhitha umnikati webanquet, ngeke uzumbhitha umnikati wemshado because what exactly akakufunako nema specifications wakunika, that's why I'm inviting you. Inkosi yami sayisibusisa. Le vangeli lesifazalwane ali-altarishwa kulokuthi kuleti nsuku tintfo tenteka kanje. No, what was a sin 1,000 years ago, 100 years ago, is still a sin today. What was abominable emehlweni aNkulunkulu a while ago, nanamhla solo kunjalo. Akajiki, I'm telling you, akajiki. Neti losekwentekile sesisuke kukholwa sakwenta ema-gadgets ethu kukholwa kwaba nginayivonayo ezithi uhambile ngakuthenga esitolo ngakukhamza kufakwe lawo whatever ama-softwares la kufanele ukuthi akwente kurane. After that, ngoba ngekwami ngase ngiyakupersonalize, ngafaka tinfo tami. Mawubuka nje ekuqaleni, hawu, ilena screen saver ngimi. Mawuqhubeka ubuka, ngifakele ama-games la kathi athi, but kunema-factory settings la, and today God is saying, go back to the factory settings. The alterations are not going to take you to the banquet. The alterations, the personalized things loso utifake ngakhathi ekholweni, they're not going to take you to heaven. Sizohamba nawe, it's okay. Bafarisi, iBhayibheli libekisa ngawo, they were constantly going to the temple. Ube ethempelini, bafike bakhonte bafarisi, bentele ethempelini, bafike banikele, but bafarisi, Jesu bekisa ngawo, ungalingisi bafarisi. Haleluya! Uyangimangalisa uNkulunkulu shem, uyangimangalisa kakhulu lokuthi uyasithatha isikhathi sakhe ngemuntu. Haleluya! Bafundisi, bazalwane bashumayele, baprofethi bakhuluma, labanye sabethuka njengalama servants, labanye sabajikisa, sakhohlwa ukuthi utawufika umnikati we-occasion. Yena utawufika angasa-negotiate. Kumbe lapho wawuse ngibekisile ekuqaleni ngathi ku-the team ukuthi uyabona umuntu akucunule, ngingacunuka kulamalanga, but ngiyabonga uNkulunkulu, siyachubeka ngakhona. Akucunu, acunuka umuntu, uvathi, "Yeyi, ngakubeka phansi lokholo." Ukufumbetheleni vele wena? Ukufumbetheleni? Because ile garment lengasinikete yona uNkulunkulu is the garment of holiness. Akasho ukuthi ifumbathe umuntu ayilahla phansi. Ufumbetheleni neyani yekwembatha? And I'm telling you, the day uphumula, the day u-altarisha my Jesus, ngalelanga sewucabanga ukuthi ingani sekuyavumeleka nabo make bagcoke into enemqhewulo, fika la uyi-altarishe umnikati webanquet, utawuthi, "This is not the, this is, these are not my specifications." Hambalela bovele ufuna kuya khona. Let us not alter amaqiniso kaNkulunkulu. Noma ngabe atawulimata mina, ngikwejwayele, noma uva ngathi ngitawusala ngedwana esontweni, bekunani? Because utawuphuma uNkulunkulu amemede athi, "Nine nonke lenikhathele nalenisindvako, buyani, ngitanikhulula." Kwenze umuntu adzakiwe lapha yenza athi ngiyeva, afika ahlale la epulpit, atinikele kuJesu, amthathe ahamba ezulwini. Usale wena mfake isinzini, uta esontweni, unikela, whether everything, because you have altered the gospel of Jesus Christ. Hallelujah! Akunandzaba ukuthi ungubani, ungani, usikhundla sini, the garment of holiness is there. Ma specifications nje lawa aNkulunkulu. Hallelujah! Akunama negotiations, angafika umnikati wakhona, ufikile. Ngicela sifunde Ephesians chapter 5 verse 27. Sibuke lokuthi uma sithi umnikati, the appropriate garment uNkulunkulu lakakhuluma ngayo, lele accurate lala ngiyona ayifuna, uthini lo muntu? Angifundzela Isaiah 61:10. Batawufundza nje balandzelana. Ngicela ucale ngalo Ephesians 5:27. That he might present the church to himself in glorious splendor, Mana ke body. That he might present the church. Ngubani loyo? Moya Ngcwele, angithi bazalwane? Yes. In glorious splendor. Is our matron of honor. Ufuna kwenta sure kuthi la matron of honor khona. I mean the occasion, you could tell. Qhubeka body. Without spot or wrinkle or any such things, that she might be holy and faultless. Niyakubona bazalwane, everything is about us. Everything, konke lomoya Ngcwele lakwentako, hayi ukuthi uyogcwalisa iregister ezulwini, ulungisa amakoti waJesu langasiyo iguest yemshadweni, but lo makoti icobo lwakhe. Hallelujah! Ukwenta konke to make sure kuthi akanabala, akashwaphani. Uma ngenteka kuhambe gesi kanti sekulungiselele ngitakugcoka noma kube nelibadlanyana. Ngicolela kukukhumula, ngifune lokunye. Noma mangabe kude ayikuthi ayini vele lengakwenta, ngamane ngiyobuka bo-wash and wear bami. Bathi la kukholweni, bazalwane, kunekuthi ngibone ukuthi kuluhlazo lelengikwentile, ngithi they should understand sesiphila nyalo. I am saying this is how things are done now. Ubuyaphi wena bhadala emuva? Where were you mabakhula labanganawo? The gospel of Jesus Christ is clear. Ema standards akhe are clear. Hallelujah. It's the garment of holiness. Ngicela umfundzele Isaiah le kodwa. Hallelujah. 51:10. Yebo, mama. Yes, 61:10. 61. Yes. 61. Hallelujah. 61:10. It reads, I will greatly rejoice in the Lord, my soul. My soul will exult in my God. For he has clothed me with the garments of salvation. He has covered me with the robe of righteousness. Hallelujah, noma sowungema. Neva, bazalwane. These are the specifications of the apparel. Letawugcokwa ngelanga lebanquet. Akusiyo umbono wemuntu. Akusiyo umbono welisonto. Akusiyo imithetho yabo bani bani maSajusi na whatever, but uNkulunkulu, the garment of salvation, of righteousness. It is a must as long as you want to be part of. Ngifuna ukuthi, bazalwane, ngaleli langa mine nginikela, ngikhulume ngami, nginikela uNkulunkulu. Ngakhula kancane kancane, ngathi ukuthi lokhu ku wrong, lokhu ku wrong, lokhu ku wrong, because mafunda incwadi ya John is chapter 4 verse 4 or 5 verse 5, lithi, "For everything that is born of God shall overcome the world." uNkulunkulu vele afake umoya wakhe wekunqoba la phakathi kwakho. Haleluya. Saqhubeka ke, sahamba naNkulunkulu, wangikhulisa, wangikhulisa, ngathi ukuthi wo, lokhu ku wrong. Okay, uNkulunkulu, lokhu ku right. Oh, mase kufanele ngente nje lokhu, ayisikuthi ku wrong noma ku right, but nje akubukeki uma ukugcoke wakumeshisa nale garment of holiness. Nekho, bazalwane, angisho ukuthi ngithi mina akusi wrong, akusikabi, maybe futhi akusiko kahle kangako, but the colors are fighting. Ngiko eBhayibheli lithi sibalekela nako konke lokubukeka kungathi. Inkosi yami sayisibusisa, because siyathi sifuna kuyaphi, siyathi ukuthi simenywe. Haleluya. Yini, bazalwane, lesifuna kuyenta pho ke thina lapho? Ngicela siye 2 Corinthians chapter 13. Ngifundzela ngeSiswati leli version. For 2 Corinthians 13 5 to 10. Examine and test and evaluate your own self. Mana ke bhodi, mana. Niyazi, bazalwane. Kokucela, ngicela sibale senteni? Khuluma kuqala. Examine, 2 test, evaluate yourselves. Siva, bazalwane. Le sanitizer ngeke ni evaluate nje yodwa, ngikhanze ngi evaluate ne sanitizer, but u evaluate against certain standards, isn't it so? Angeke ngiqhamuke kumele ngifube likholwa mina, ekukholweni kwami ngenta nje. Haleluya. LiBhayibheli ke lana lithi emaKristu, lithi lo makoti waJesu akabe nale ndawuthini, ndawuthini, akabe nale leya kuleja lethi the examine wena before you come to the examine yourself, ube true, truthful to yourself, because I'm telling you, you have babhithile ko-usher owabhithe ama-servants, uhleki uthe vala kumbe vele awathi ukuthi ku-wrong, but take your time to be holy. Take your time to know where ukuthi impilo yakho khona ikuphi. Examine yourself, cause usuke ukwati lolo ku-wrong. The fact that you have altered the garment, noma ngabe yithimkhala, but the fact that you alteration akusesiyo. Le A8 yelucingo lwami lolu. No, uma ulukhanza lesitolo lune screen saver sayo lunjani nema-factory settings. Mase ngathengisela lomunye umuntu, angalwela nekulwala noma ngalikhanza esitolo athi second hand. Leni, it has been altered and personalized. It's so painful how much the devil has personalized impilo yokholwa. And seva ngathi siyakwemukela, seva ngathi ingani batawuhamba abantu labasha. Sahlala. Sathi it's okay. Noma ke lona ushesha dube. Tawuhamba la sontweni. Asithi sento tinto sicabanga. Sithi vele lo bhuti akente njani? Because naye ungumuntu. Asimcabangeleni bazalwane. Kude kukunzedele evangelini la Kristu. I am telling you, noma ungayishaya iphethini yakho yemhlaba. As long as it is not the garment of salvation and of holiness, forget it. Awufika umnikati, ato audit impilo. Hallelujah. Ema auditors beswatika audit imali. But lo wasezulwini uNkulunkulu wami, u audit i character. I audit character uma ngalithi, ha. Ngithi mina vele ngatuka ngawo lama jokes ami. Kana ka vele uNkulunkulu akafuni. Kuba kasisone sono, but akabuveti lo uNkulunkulu akuwe. Hallelujah. Amen. We need to examine ourselves bazalwane, test, evaluate. Khona leli lihumusho lethi scrutinize engiyalithanda man. Lempilo yakho uthatha mi, uthatha lungile lolongiwe. Umbeke la phambi kwakho. In all fairness, uthatha iBhayibheli lakho ulibeke la. Whatever, whenever. If it was Jesus in this situation, what would he do? Angithi ngiyathi evaluate abazalwane. Nasi uma ngibhekene naso. I want to make sure ukuthi igama nje yami yokungcela ika alteration. Kube bekunguJesu kule situation abetawendani. The Bible lithi awubekile umqondo lena ufunza kuKristu Jesu. But le ndlela lesikhonta ngayo usekhona umqondo waKristu khona na? Le mpilo yakho nje isekhona na? Ephesians 4 verse 20. Pawula ngathi sebekonele ebandleni laseFeso, but wathi hey nina animfunzanga kanjalo Kristu. Hallelujah. Siyahamba bazalwane, kubuya kwaJesu kungaba noma nini. Le nkosi lana ayibatshelanga ukuthi utawuba nini umshado. Abaniketa ama invitations, yabaniketa nema specifications emshado. Bathi ngalesikhathi sekufanele kuthi baye emshadweni, bathi khanza kunetinto tabo labangadenta kuleso sikhathi leso. Think of the time that we have spent makhata lina. Think of the time lo siyekele wangahamba wotijabulisa, weta endlini yesonto only to be left out or kicked out ngelanga lebanquet. Because itabe sengena room, kodwa sekubethe le room yokunegotiate. Mawungena nje sithatha. Mawuthi ushaya ucingo, uphakamisa ucingo. Siyeba kabambi namhla emsebenzini abantu ke. Uhambile msele. Because le ngubo engcwele isele. Hallelujah. Asithi hloleni bazalwane. And masithi hlola truthfully. Matron of honor wethu khona. Wekusibukisa sibonise. Athathe lokulapha enhlitweni yaNkulunkulu. Noma ingabe nje le nto yakho ikahle na uyayibona futhi kude la ingakhala khona. Wathi nje ukumvumele matron of honor. Athi yathi kuthini namuhla. Eva ngathi asuyifaka ke le jacket lena. Leni nje namhlanje ungayifaki. Phansi siyasebenzisa na matron of honor. Babashiya endleleni laba abashada ngo matron of honor because bas uvele athi ha ha tinhloko talabantu ngonikhuni abafuni kubambisana naye. Ukhona moya ongcwele bazalwane. Asibambisane namoya ongcwele. Le garment of holiness can only be achieved mawulandzele ama specifications. Where you are not sure, liBhayibheli lami lithi put everything to the test, uthathe lokuhlekele lokubi. Mawufundza Tito 2 verse 11 lithi umusa waNkulunkulu wekusindzisa ubonakaliswe kubantu bonke, usifundzisa ukuthi sithini, sithi cha kuko konke lokungalungi. Sifunani lokuyo? Sesifunani bazalwane lokuyo? Because leleso sigathile akusikafika umoya ongcwele. Leleso sigathile akusikafika kwaGabriel ingilosi lenkulu. Sesikhathi sekufika kwemnikati wemcimbi. Makafika kamkhanze mina senkaso. Vele no negotiations. Hallelujah. Le introspection bazalwane ikuniketa sikhathi sekuthi ube ne first hand information ngalungi ngami. Uyabona bazalwane, hayi ukuthi ngitshele umuntu. Mina nje first time ngitshelwa ngilomunye umuntu, because nje nami nembeza lo phakathi kwamoya waNkulunkulu phakathi kwami, so vele usho into lokho akusiyo. So that's why the introspection is important kakhulu, ngoba sihamba namoya ongcwele kaNkulunkulu lo ngingacompromise ama-standards, lo ngingayivumele i-erosion. Hallelujah. Ngicela sifunde Galatians chapter 6 verse 4. Ngeke sawafunza onke. Okay, lelinye lento alibhala bazalwane ndawudifunzela nje. That will be 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Likhuluma i-ISV ithi, "Keep examining yourself." Lokho ukuthi it's a continuous thing. Niyakhumbula umfundisi akhuluma bazalwane la athi kunekusindziswa lokungu3. Ngiyakhumbula bazalwane, kunana kusindziswa mhla wemukela Jesu, nana kusindziswa kwa onke malanga. Ngida phambi kwaNkulunkulu, Nkosi, ngihlante emoyeni wami, ngigeze ngibe mhlophe. Hlola kimi Nkosi ukuthi khona yini indlela yolusizi, ungiholele endleleni yaphakade. Leyo kugcina isalvation lele siyigadile yekubuya kwemnikati wemcimbi lo nguJesu Kristu. Hallelujah. We have been given all this time to say, "Ngihlole uNkulunkulu, bona ngilekelele, angikhoni." That's why Isaiah athi umupha oyile oyethile yamandla, because uyathi ukuthi some of these things, some of these pressures will be too much, ungakukhoni on your own. That's why bese uyamupha oyethile yamandla yena baba uNkulunkulu ngamoya wakhe loyingcwele, because ukugatsele emcimbini. Hallelujah. But let every person carefully scrutinize and examine and test his own conduct and his own work. He can then have the Manje nje personal lapho bhuti kwentiwa ngubani lokho bazalwane? Myself. Maye vele inakhuzana ngayo ya emakomidi ngaba yasebenza kube njonke lamalanga ikomidi uma kuhlala phansi yabuka makethwala ukanjani kanjani simbeke ngala. Labanye ngakhanza kuthi babekeke eceleni ngenxa letinye tintfo, hhayi ngetintfo iphathelane nesono, but lolo sezulwini utruthful bazalwane, lele simkhontako angeke a-alterishe ama-standards so that they can suit me, angeke aze a-alterishe i-framework simply because sekunababa eseyama who is my husband. His yes is yes, his no is no, period. So that's how you have to do it yourself. Honestly, do it yourself, because kulesinye isikhathi ayisukufazalwane bathule ngoba bangaboni. Phela uNkulunkulu uyawufaka umoya wenhlakanipho kubantu, akuthimule nje umzalwane, ngiba sengishonalena ngithimule, ngiba sengibhekalena ngithimule, agcina athi angaphela kumbe uyasaba kumtshela direct, athi, "Kunjani makasema vele alright?" Ngithi, "Yes, I'm fine." Ngeke already sengingasazele, ngithi mangiphuma kuleli gate ngizoke ngichaphata ke make soko ngabe yini ayibonela kimi, sevele sengiyathi ukuthi khona lokhu wrong kimi. Angithi bazalwane, just be truthful and God is there to help us as long as uba honest ekuexamineni. Hallelujah. I-message mafunda Second Peter chapter 1 10 and 11 likhuluma ngikuconfirma i-invitation. Ngishito ngale ngase sesi-RSVP la ngethi bazalwane siyayiconfirma le invitation yethu, sesishito sathi siyenda. Mawufunda siSwati ukuthi khombisani ukuthi nibelubito nebekukhethwa, khombisani ukuthi yebazalwane, show forth imisebenzi of salvation, khombisani ukuthi nimele i-rapture, khombisani ukuthi nifuna kuye emcimbini, khombisani ukuthi lama specifications akho yemoya lo athathe enhlitweni yaNkulunkulu la ngaseBhayibhelini evini laNkulunkulu Solomon anjalo. Show me, don't talk about it only. Ngicela ungikhombe. Actions speak louder than words. Honestly speaking, ngakhuluma all I can ngize ngikuhle emagwebu like I'm doing, but beka phasi inyawo uhambe ubheka le ngase udalwa leni la ngeke ngisho khona la vele abantu bakhona banelibatha nje, but lakhona emoncane khonela lokho. Haleluya. Uyasisida asikhombise tithelo tekuphenduka bazalwane, singathela meki, singazami livangeli kulifitha kulesimo lesikuso namuhla. Singasho ukuthi i-COVID-19 kuyatiwa nje vele ukuthi mangakayi sontweni angani. Sona intozalwane ungesona kuyona, angithi sona. But iBhayibheli lithini? Ama specifications ekufika lena thini? Nikike lihlangana. Angithi bazalwane. Kungento kwaba noma ngabe ngiyiphi indlela, kungaba khona la social media. IBhayibheli lithi asikhuthatane njalo sisalungela lona lizulu. Mina ngithi asikhuthatane njalo sisalungela ke emcimbini lomkhulu. I-rapture ikubonakala kwenkosi Jesu into eyilanza ibandla lakhe. Mawufunda Philippians ngemessage ithi keep on doing work out your own salvation. Bazalwane sengishilo. Check for anything lengaba liBhayibheli lapha makafunza emanzini lithi uhlola nje ukuthi kushwaphashwaphene yini asengibekise. Uma ngithunga le ngubo yami ngithatha singayithunga nini? A while ago. Sisikhathina nje ngayithunga bengivamise ukugcoka le jacket so ngayigcoka. Tolo ke ngiyayikhokha. Ngiayina ukhanza kuba besema ngiayinele ngibeke lapha. Uthi impela ukweqala le ngubo. Niyakubona bazalwane? The fact that umkholwa lakadzeni akusho futhi akwenta uqualify. Lokuthi yathengwa ngimi material yathungwa ngimi. Kungenteka ayisente njani ayisangifithi. Ngeke ngisakhona ngingene ethilini. Asisuthela make abazalwane. Kude asisuthela make asisuzama kulento alivangeli laleti nsuku. Likude alivangeli laleti nsuku livangeli nje livangeli. Take it or leave it. Hallelujah. Uma sifunda iBhayibheli bazalwane ku Colossians chapter 1 22 verse na 23. Lithi stay planted. Sisi ngicela nimfundzele. Colossians 1 22. Yes. Yet now has Christ the Messiah reconciled you to God in the body of his flesh through death, in order to present you holy and faultless and irreproachable in his the Father's presence. Mana ngiyabonga mazini. Niyabona matron of honor bazalwane. Maye siyamnika i-hard time. Maye uyazama ukuthi amane asipresente si-faultless. Amane asipresente si-spotless. Amane asipresente singakashwaphani. Maye siyamnika i-hard time. Wathi ngeke uthi umnikati welithi usengakefiki. I can still sit back and evaluate myself. Where I feel I can't do it on my own. I have a brother. I have my Ur and Aaron. Mase ngiva ukuthi angikhona imbamba, sengiphakamise tandla kakhulu and matehla ngiyancotshwa. Cheba Ur na Aaron wakho akubambe tandla because yaNkulunkulu imbi yancoba ihluleke. Hallelujah. Second Corinthians 7 verse 1. Since we have this invitation, angifundze futhi. Second Corinthians cabanga verse lami lengcina. Second Corinthians chapter 7 verse 1. reads, Therefore, since these great promises are ours, beloved, let us cleanse ourselves from everything that contaminates and defiles. Ngicela uyekele ke bhuti. Kunaleti inhlavu nje lengifuna leli la uNkulunkulu lonke lisho kona. But kunaleti inhlavu bazalwane lengiva ngathi temenyu yanamuhla. Cleanse yourself. Hamba uNkulunkulu. Uyabona ungayithatha lento yakho okay laba bemijiva laba graduate ko ngiyabona bazalwane. Angithi i graduation gown oyigqoka onke malanga. Kuke kube ne occasion kuthi umenyiwe sicela into enigqoke nigqoke ama gowns enu. Akaze ke kwenteke wena uthi usuyahamba wethula uyikhanze seyilelumule ema-malls nalokhu mhlophe what. Ukuthi uthi usayinukisa uyikhanze inuka kukhunza. Hayi ngoba ingesiyo yakho, hayi ngoba ingekho wardrobe yakho because you have not been using it. You have not been visiting it frequently. You have not been checking ukuthi sekahle na. Kwakho salvation is yours. Ukuniketile Jesu. Invitation is yours. But it is your responsibility to work out your own salvation. uNkulunkulu esimkhonta kukhonela lokho. Uthi David search me God see if there is any evil in me. Because kungangeni kungabi part of le banquet kulula. Ngishito ngathi umnikati we banquet When so many trips to church, when there's so many activities you've done esontweni. With the person that you are known to be from the outside. Ngisho mina lo window painter, uyabona, bakwati angeke abuke lo, utabuka lokuthi nyalo ngikuphi. Mangabe umnikati webanquet utawufika, ngisafica liso, ngificela Dlamini, abasedlamini uphandliweni make seyami, ngilibele yafika umnikati webanquet. Ngiyabona kuncane lokudawu. I am telling you, these little foxes letenta asha wavumela lo bekangagcoki igarment lefanele, letenta ima-7 athi ngena kumbe bekasihlobo kuncane akunakeke, but you may not make it to the banquet because ibangcwele njengaloku lokubitile angcwele. In summary, let me say kukhona konke uNkulunkulu akasinikete kona ukuthi sisi to ensure igarment yethu ikahle, malikhala licilongo ndawuhamba ngekhaya. Uyahlabelela umhlabelelo uthi simenyiwe namuhla kuda ekhaya, simenywe, saniketwa ama-specifications, saniketwa konke. Akavami ukuthi umenywe nje ute uthi hambela basi inhloko ayithwala ngavele iseduku uthi uthwalele inhloko yakho lengisatandla ungathi ukuthi kufanele kuthiwe njani, but you take you uyatihlupha. Honestly speaking, you are invited in an occasion, abakutshela ukuthi bakutshela ngedate, uyatihlupha. Honestly, uma uphile kahle enhloko futhi ungangifakazela, uyayobude kudzingekani mfowethu lokusiyale. Usiniketile uNkulunkulu livi lakhe, wasinika matron of honor lomoya ongcwele, but it looks like we don't have time for that. Sinesikhathi selivangeli la namuhla. Check yourself, test yourself, scrutinize yourself, evaluate yourself against the standards ebanquet, against the standards kaNkulunkulu ayesonto, against the standards lawa establish uNkulunkulu wase uyawasilela. They have i-hand and seal yaNkulunkulu ngengati yaJesu eCalvary Street. Ngathi wacabhada lapha engatini wase uthi lelivi lami leli ngiyalifungela lingilo, wagcivita stamp. Livi laNkulunkulu is authentic, livi laNkulunkulu liqinisile. Awuboni ngani wena ukuthi kuyaye kukhulunywe kuthiwa emava akhe lawakhulumako, but when it comes to the Bible kuba nje livi linye laNkulunkulu. That's the standard.